Il était une fois dans un village une charmante très belle comme la lune après la pluie. Nalepo était la fille du roi Lébon, le chef spirituel du clan Ankiriama. Mais sa vie, malgré son éclat, n'était pas la sienne. Depuis l'âge de 10 ans, son père l'avait promise à Oluwacho, un guerrier de 30 ans, redouté et respecté, mais aussi cruel. De l'autre côté de la plaine, dans le clan Onado, vivait le Meiyan. Orphelin de mère, fils d'un forgeron et une caste vue comme impure, il n'avait jamais eu droit au regard bienveillant des anciens. Pourtant, il était fort, courageux, et avait un rire qui faisait battre le cœur des filles. Un jour, leurs chemins se croisèrent lors d'une cérémonie interclanique. Un simple échange de regards, et le monde changea. Nalepo et le Meiyan commencèrent à se voir en secret, se retrouvant sous un vieux figuier sacré. Elle lui parlait de ses rêves de liberté, lui jurait de l'emmener loin, au-delà des collines, là où aucune loi tribale ne pourrait les atteindre. Mais la rumeur court vite dans les plaines. Un soir, Nalepo fut surprise par sa tante. Le lendemain, son père, furieux, annonça le mariage immédiat avec Oluwacho. Nalepo fut enfermé dans une hutte, surveillé. Le Meiyan, apprenant la nouvelle, décida de l'enlever, un acte impensable, passible de mort. La nuit précédant le mariage, il s'introduisit dans le kraal, aidé de son cousin. Ils s'enfuirent à cheval, dans la nuit noire. Mais les guerriers Maasai les poursuivirent. Une bataille éclata près de la rivière. Le Meiyan fut blessé. Nalepo, prise de panique, supplia son père de l'épargner. Devant tant d'amour, et le sang versé, le vieux Lébon hésita. Puis céda. Quelques lunes plus tard, les deux clans furent réunis sous l'arbre à palabres. Le Meiyan dut offrir 10 vaches pour le pardon, et prouver son courage dans une épreuve de chasse. Il réussit. Nalepo et lui furent enfin unis, non pas selon les lois d'un père, mais selon celles du cœur.